Лайлатул-Къадр буьйса хӀунда еза аьлча: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Беркате йолу, беркате йолу буьйсанна доссийна ду иза. Ӏилманхо, оцу чохь дина долу Ӏибадат кхин 1000 бутт чохь дина долу Ӏибадат шел деза ду боху цара, шен чохь Лайлатул-Къадр йоцуш йолу буьйса. Цундела и Лайлатул-Къадр чохь хилар бахьана долуша, иза тӀаьххьара 10 буьйса тӀе Ӏибадат чӀогӀа деш ло цо, хӀунда аьлча и Лайлатул-Къадр буьйсанна ахь, хьо цу буьйсанга валахь, ахь цу буьйсанна Ӏибадат динехь, доӀанаш динехь, буьйса денйинехь, сагӀа деллехь, кхин деллехь, кхечахь чул а эзарш баттахь сов хьан йолуш хилча, и ларъеш йолу дела. Цу чохь мичахь къайла яьккхина ю боху Ӏеламнаха. ХӀунда яьккхина и къайла, хьикмат хӀун ду аьлча, и дийнна 10 баттахь Ӏибадат дайта, 10 дийнахь Ӏибадат дайта. ЧӀогӀа мазхӀаб ду-кх 27 буьйса ю аьлла. Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар, цара чӀагӀдеш ло, оцу буьйсанна ю аьлла. Цундела Ӏарбоша юкъахь Ӏаш хилла, 27 буьйсанна маьждиг чу гӀорталуш ца хуьлу-кх. Делахь чӀогӀа дерг, дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг, Лайлатул-Къадр буьйса оцу 10 буьйсанна юкъахь ю, царна юкъахь шалаза долу денош дуй, нечётные ду-кх, но оьрсийн маттахь аьлча. Оцу юкъахь ю иза аьлла. Ӏарбоша олу: «لكل بداية نهاية», олу-кх, массо а дӀадодаларе чекхдалар хуьлу аьлла. Пайхамара шен хьадисехь ма-аллара: «إنما الأعمال بالخواتيم», аьлла деана хьадис ду. Шу Ӏамалш шу чаккхенга хьаьжжина хуьлу. Ӏеламнаха олу, марха бутт болабеллачу хенахь гина дуьххьара шин-кхаа тӀе маьждиг чу адамаш хьадогӀу, цул тӀаьхьа хан ма-яьлла кӀезлуш, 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 кӀезло. Иштта вола дуьххьара 10 буьйсанна чӀагӀ а ваьлла, цул тӀаьхьа гӀелвелларг вуй, цул дика ву боху цара. Дуьххьара паргӀат а Ӏийна, жим-жим, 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 тӀетухуш, тӀетухуш, тӀаьххьара 10 буьйсанна чӀагӀвелларг дика ву аьлла. И тӀаьххьара 10 буьйсанна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо къаьсттина чӀагӀлора и боху цо. ИӀтикаф дора цо, маьждиг чохь соцура иза. Ӏайшас дийцина хьадисехь ма ду. Шен доьзал хьалагӀоттабора боху цо. ТӀаккха буьйсанаш денйора цо, гӀодаюкъ а йоьхкура цо аьлла. ГӀодаюкъ йоьхкар бохург ду аьлча, Ӏибадат тӀехь, Ӏибадат тӀеверзар боху маьӀна долу цунна, كناية عن الاجتهاد في العبادة олу, я зударшех генавалар боху. ТӀаккха Ӏеламнаха шиъ цхьаьна догӀу иштта боху цо. Иштта тӀаьххьара оцу 10 буьйсанна, цунна дозалла хӀунда ду аьлча, цу чохь Лайлатул-Къадр буьйса йолу дела, иза мичахь вайна ца хаьа дела, бутт чекхболуш болу дела, вай Ӏамалш чаккхенга хьаьжжина йолу дела. والله تعالى أعلم.